Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 37-anr nae 39-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawbui bui-eu arsaq saq ngae nan-aq, huiqdzaeq-eu arnan mae. Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maef-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, yaerbof boftaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov lef taef-a. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqkar muiq-eu saflar za-eu gar aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aqkar za-eu laer aernar-aq, Yeqsur yawshaef khanqsaer maqza-euq siq mirnae, aqyawfmaf-anr yawshawr saflar maqbif dan-aq siq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr marjawv ni ghovshaw nya-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq heudawq-anr yawmuiq-aer yapov tser haw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq-aq, yaerbof boftaq-euq lof-aer laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu jeq khoer-aq, nawr yaerbof-anr boftaq-euq lof-aer aqyawf-anr jan nar laer aermawf-eu mae. Daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv nawq-eu lafkhoer nae yoerdov lef-eu mae. Khoer-aq, nawq-eu uqmav-euq lafkhoer nae mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv khoer aqjeq la? Khoer-aq, yawshawr saflar Baoq bifnaeq-eu dawq mae. Yawshawr saflar nae panmaeq naeq-euq daef-eu jeq bif-eu dawq pyeufmae. Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq lof-aer, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeufmae laer aer-eu mae. Yorhaq deuvma 6 deuvzaq 63. Heu-aq, aqdui nae gui-euq deuvzaq 39-anr daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv hawr-eu yawshawr saflar-anr aertaq-euq gar nae caf-euq mae. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqkar muiq-eu saflar za-eu gar aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar-aq, nawq nae jan-eu lafkhoer nae ngaeq-euq dawq pawnae yoerdov lef-eu mae. Nawq-eu dawq-aq, daef-eu jeq bif-eu mae. Nawr khar ir-eu gar, kharya mawr-eu tsawrhaq-anr Baoq hawr-eu yawshawr saflar nae gar yamr-eu mae. Nawr-aq, tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, lavsav taq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq bi keuvle-eu ghaq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv ngamaf-euq lafkhoer nae yoerdov lef-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq, lavsav taq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq bi keuvle-eu mae. Ngamaf-aq, yawshawr saflar hawr-eu daef-eu zanr lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-awr, ngamaf-euq dzawrkhanq-anr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq, yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byaqdov-eu tsawrhaq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv nawq-eu lafkhoer nae yoerdov lef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, yawshawr saflar mae. Yawshawr saflar-euq dawq pawnae nawr tsawrhaqzaq-eu daefzir lafkhoer lavsav taq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsaqler dzoerler-eu jeq hawr-eu guiqlanq bi keuvle-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyawf-aq nawq-eu baoq, nawq-eu daef-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawq nae ngaeq-euq yawqdawq navluf daef-eu jeq bif-eu saflar pyeuf-awr, Yagaq-euq tsawrhaq-euq khoertav daef-eu jeq bif-awr guiqlanq hawr-eu buq-ir-eu jeq bi keuvle-eu mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.